ia ile ia ma le falo ia fa felo ia tuma fa talo fa ila o fio mo savea I le tula le fifa pe fu tato le fa sala lau ia me fu ni lao e fa felo to il pe la sila si tato tunu o me tato fa sala lau mo tato por clame o Male Tulafono au na pa ia le tua e fa pe fu te mam tina ma tu me o tato tunu tato pa na ma sani foi fa felo ia tu lo fa to va ne fa ile to e ula vai na lo waleta Ora nei e vano tātou toi mafuta mawhelo iai. Whaatino lau o nanga molo tātou tunu talofa lava. Ia, mahalo o le tausu e atu po where me le o iai ia le ata o lau o fionga I le li satini. Po wa solo ma mafonga bua sene. Ia mi o whale le iare. Ia o avu wa ula. Ia, I lau sunga li malo le malo. Ya lela va abo ya vai anga le fa longo me ya le dei o me si le wa va ya tu sulu le tino foi I lau o fionga le li satini fa tele ile taimi wa fa va no mai ina ia ma fai foi ona fa waule nei polo kalami a wai fangu pe I le ngono tangata ma tu ina tu foi le ava no I tangata o le wana I loa o le a faise mea fa le tonu foi le e toi no foi ma toi mafo faule le yo le na tonu blava ia ai o le tau o le fang ia ina ia mafai ai ona maua sisi musunga le ia na mai la o fionga ma le tulanga sai ai ia le nei vai aso ma tiu te fo ia masani ai Whaftai mo whafsilo o fionga sa vei. Ia, tau fwoi nā viele tua wa, koe ka uman malanga le lau o fionga. Au le vai aso e whai asi pisi o le vai aso. Ia, e se fwoi anga fwoi o le vai aso e le tele nisi fwoi tanga manisi o vaenga ngā luenga. Ia, o leo fwoi ufe kau I male lo wao le tau. Wai lasi pisi le nei vai aso e le ngatala vai fufuanga whale ainga fwoi. Ia, o fufuanga fwoi lungon ngā luenga. Ia, ma le talina fwoi o mana unga o le tātou tinu. O lo o whaima wala au mai nisi o vai ngai whimana mi e le fisosan I ala whaftai le tua. Le u tātou tanu umai le siu I ana ni vai aso o lo maua pele o la male malosia o nei le tunu. Lau whiunga sawe. Madi lava. Ia e mai se o le nei fo I vai aso pisi lava I le ngati lau tōmu tanga luenga. A wā o le pei o le vai aso le nei. Wa watu ele le se ne whaatanga fo le e ingu o ima pā kikinga. E pa wale ro ka whango wanga. Sabia. E a so sa kinga ai kona ai ka mele ya so mele ya ele ya se ele ya se kai mi fo ele se fa va no mo na itina o le sile va enga wale weta wo va enga le ele va pela o la va ku fa kanga ga fo le kinga ai kakala ko ma fa kanga ka mai o nga mana tu o le sile va enga me se la ma sautina ya po sa fu tama e fa I longa le langi le taua ai o lo sa wai na tina sa o le ele se le lo pomuni ana lo ele te mi nei I fu ile le tato tunu o le si le vai nga wa no le le fu nei e va tu fa tu nga le tato tunu se maria ave ia ngai weekend se isawa na dia la se isawa si fa o nga di ma wa vai nga ia ile te tau tu tonu ai le tau tu tonu ai nga me se lava ia tina mal fa na pita o le alo tupu te mi o le mātou tino wai te mi nei sa vea marwa fonga le tunu o whaisi wha tupu la I o sauwanga o wha le tele fo I le nisi o sauwanga la iti fo I tulo penga o se pō o whai asi mau walunga o sauwanga onga fo ia o lo wha o ngai nai penga o lo wha o ngai nai fo I nisi o vaenga la vai whao lima I ele ngata I tamai tina au tina fo I tamama le whana o lo a fia o mai ainga pe lao le pole ngale o mtanga luenga I nei fo I weekend I au lau wai e tatalo nei weekend I a sauring e weekend mai nisi o whara o la vea me se sau wanga I tina whana ia pe fia fo I tama o le tau fia fo le potu tau fia o le reo ai fia ni tina e ta o tole fa mai manira ia pe o langona na mana ele ta fang pe ma la pata I le tunu ave ia le nei a so sa ia e fa ali le lo fa fo I tina mo le tulanga o le fa sao le la to waso fa pito ia mai se o le e pula mai le fa na
Mamata mata le whanau, le mtuale ia toa se au ngā nao i le lotu. Wai pia o leo sao tina, tai pia o leo sao o tamaiti. E whai ei poro kalambe, e whai ei tau lotu o tamaiti malato pesa pesenga. Ia, ai o mailo le whale. E ri whira ko ngā i ai wa fōa ki ngā i se i pupo wa kongi e sisi. Mana tua e, o le sile vaenga te tauna sila mamao i ele atunu. A wai o le upomonia, e iai mafuaanga. Walai ona tutupu ia vesinga nei masawanga i tonu ainga. O kere ka ua nisi o mafuaanga wai iswa pese e o le lava fwe o longsa i alkinga, o le ai. E iai mafuaanga pia vaenga tau se leni. O sile vaenga o lo a fia i le atunu u le teimine a o le lava le faso. O na vele ama vaenga i ono a fia i ia le file mua se ainga. Mo o ina vevesi ai mo o isawanga. I o isi vaenga o lo iai. Ia o le vahalava ia o mātua ma whanau le uskai o ka maiki. Ia o le si vaenga o whaisi mālosi o le apa mālosi. Ia po le fualau whaasaina le vāunu ngā li. Ia o iei fo le vāunu ngā li. Lava ia e ilunga lava ia le fa mauni. Peitai. O a vea le ama vaenga. O te tala i le whaitutoa. I sawanga i tonu ainga. O le si le vaenga e watu whaafautuanga i le matanga luenga. Aile i o le ainga i o maonga nei. Te tauna sa ili se fsoswani. Maria la ala sa fautuanga wa o so ia fa pende i masani na foi na inu fata sil te mama le tina pa ki ala u ka wa misa ia la ia le ma o tu inisi tu langa folele matu ia e tatu te le mana o mia ia so fa pitoa fa pende mo le sira fia o le a toi le o le se lau ma le sfun ma le tasi tau sanga i le tala fa solo pito talu ona fa vai mai le aso fa pitoa o tina mai le afi se lau sfun ma le tas sfun ma le fa lona winga la wa umi tele le tala fa solo pito o le le aso fa pitoa mo tina le tau na tatu toi ma fau mo toi to ma natu ai ia malisi na mea e ma ale tino tina si kama i mea ia ile fa ai longa ma me o tulanga fa pena ia mati ngano fie ia le tino le tina ia ai ia o ta ua na o le fautua ai maise o le tulafono o tatu talo pui ai e avakua le fautuanga ai a o lo e le tali ina le fautuanga e vala o mai le a warwak ia so mai la usoi e no o le pumongia o ke le ko se avango le anga e te tau ona motusia ia le to inga fa fita u le o tupu tono ainga manatua e iaile manatua la tunu soli e manga ia singa pusa le fa manga ko ila sautina ia o la wa fa ko nga wa e le aba malo si le tali le fi ai se ainga ia la fa ka ula la pusa ke ingu ala fi ai kamiki o le si le vaenga o lo tele inisi o fa fita u le ainga o le matou tilo mai tala mai la vai fa mo nga le tunu uma le malo fo ia mai la to poto fai ele ai se file mu se ai e ke le o le avangua e fa a wawai ia nga tupulanga pe fai ele ai se fofo e ma fai ona fai moni ele ma fai ona tala no ma fa pe mai ka mai ki a me la ia ko uska i fai de mele a le vai ka mai ki aso uma la vai o se fuanga e fasi altina e fasi fo i le whanau o lo malo si fo i lava malo si ma la whalau fasaina o le tele la whanau le o lo a whaine le tulafono o i la tau e tutupu mai a inga ia e iai fo i la mai si whanau po le ale le lei o te tono le a inga peitai o ka mekina ia o le a afianga mai a la tau woma nisi i la tau o la tau ta whawhatas o le vaenga lea e iei le kaimi ka whawhainga fo i e whawhitau a whawhitau li lawa i olo tupu tono ai e te lele a manoa e mawhai ona fo i e whawhitau li a mana tua whaila o iei fufuanga le mtanga luenga leo le umo le whata atia mo upasi e le malo e le mawhai iei fo e iei le avanoa i e li imata mai ta i le mtanga luenga e le mo li ai se tasi le whamasinonga ai mawhai ona whaia nisi o whatonunga lalo le tulafono mo se ainga o le tala whata i ta. O le tele lava sa o vaenga sa iei vai taimia.
kupu fa fika u le valu ngani o tun tanga lu nga leo loka lo markanga kalenga masalo miele sa tu por fa fita mo lier fam sinonga peita wo yele va nga le ta o le police safety o le fa nga ine le temile nei o fa sile van fa nga ine peita o le umon te fitu na wa va nga sai nga le lima so e o le manos peita o le o atu di se fulu aso e mafai ona ye se fa tonu ngal tanga lu nga leo tala fa taita ya tunu tanga lu nga leo tala noa ile fana tala noa ile ainga mai loa sa ye le misa sa ve vesi le ainga e mafai na fa pe markinga tu lo fa fonga sa mo ngana la fanga nga poa o e ro ko peita ele ai ni fa ma ninga yo no folinga o ye ni manuanga e fa pe marka malo o kele poa o ia nga ngo foku ya so fo le wa fa fete ninga ona fai le al mtanga luenga leo le fa ai unga le taimi lava lea o le a fa te ale lunga i pe fa ese fo ile moni na yaso fu ile ngo fa fita uli e ma fai ilalo tu la fono ona vatu le lus fu mal fai tu la ya ese ai le tama o tina mai le fale e le ma fai ona tu so ta i mai se ilonga uma le lus fu mal fai tu la lea mai e no o atu ile se fu waso o le vaenga la le ua fai ele mtanga luenga leo ina ia tu ua vanoa i pāti uma ia tōrua koe ki maka leo penga ma koe maa fau o le hase mea wakupu maku ya wakupu ono o i le tūlanga o le hafo isi si vaenga me whaino toi fo i ai ai mana tua foi la e rero kase siri kai mine asa ve mara whafonga le tunu e tu watu lea vanoa ai la mona iainga o iainga la nei e le mawhai o oe leo awa koe pe pale ka o le police safety order. O le a e alu ese ma le fale, ia, mo si tala le fatita, mo le lua aso. O le lua aso lea, e le mawhai e ona efis o tai mai louta o lua, po o lau whanau, po i la tau o lo i lalo le pe fas pe palea, o lo pui lalo le fas pe palea, e le mwhainga e text, e le mwhainga e vili, e le mwhainga e alu lungo na messenger, e le mwhainga avisa au fe au fuile le e kama i lunga o le Facebook i louta o lua po o lau whanau. E le mawhai foi, ona e tala no e se o lo a inga po au, se e lako e whai lo ko lo mala whanga o lo ke whikano, e le mwhair vaenga lea. O le taimi a e mau ai o lo e so lia tu la fono mai a inga nei. O le taimi foi lalena, wa e kūro i lumar whamsingo. E ta o mai ai, le te le o le avanoa le watu e le mtanga luenga leo. E mawhai ai e a inga, ona toi soa lau pule, e matau wha le leia, ni vevesi tutonu a inga. Ia a ele i no o se vaenga pito silo no. E o lor whamisinonga. Ia, mo i e lor vaenga, fo ile wono fo vava ia po obey conditions. Whailasi kele, a wai o lor whamisinonga. E te tilo i se vaenga o le tausanga, i le ova kumar kausanga, o whaakari kalia kakoa, whamisinonga. Se i o le teimi ia, e fina o wina i tutu. E se lale ke le o le afianga lea. Na ile o le vaenga leo no tau whalimtanga luenga leo e whaatino ina. Mōru saunga le mōlainga. Ai a whai. E o atu limtanga luenga leo mawa ai o lo i aini manu anga ia ila tau na afia. E whai la susu enga limtanga luenga leo. Mai te lele avano e ono mō li ai. Le sa whaatino ina le so ni ngā tulafono. E iaile si vaenga e ta ua le hot file, po le whaila o le vevela, o le wingo le whamatalanga. A whai o atu mtanga luenga leo i lola po lo moka. Ua solo le tama po tina, a o lea sa yeisa na whao ngā lima sa whai ele ainga, ma yen manuanga. Ona ta pena leo le whaila lea. Ai sa ili lo le mtanga luenga, lea la ta ua o le hot file, po le whaila vevela fo ile lea. E lai vale whaila lea jaimi uma su erkanga karia. Se i longa la vai mou. Ona fatu amori alo la eno tanga tale o la ula fatu angele atu du ufa monmole sila to ia afianga lo ainga le ngate sauanga a o sau a o afianga lo ainga ile tu la fom au ona ia via vaenga ia ma mea ele ma faioina e tautala ma e failo ni sauanga lo tupu ia te o tutonu lo ainga a faiolo tupu o la fatu anga fa monmole o te tauna e sa ili se fisosan. E le wha peo sau lea lo whai lo tu urua tu lau. Lei o le ngalue ngalo whale ke whai a mō oe, ma lau whanau. Ia e me se fo ile sa whatino ina so le ngā tulafono.
si ia o inga i ki ma fo fo tu fa fongo le tunu o ila e te tau le tatou atunu o ka ko kingo fo a fa fo te sila fiolo a fia si siolo wa inga ia o kingo fo e yele la ngona fa pe a e spisingia ku pela o fe la inga la o ma ku le la fo tuanga e te tau na e fa isenga luenga no fa e vili na e mali putia ina mitanga luenga no mai ele ngata fo la ele na a ua maua au whaatulanga mai ia se aso e whaatino ele whaamsinonga. E ai ia awala of Suosani mwhaiona o na whailo e leo ia po le alu se counselling service, ia po le anger management, alcohol and substance abuse, e te tula i ande lumbal whaamsinonga. A ua mai o na whaatino ia courses mai ia mataupu. Ia e tau Suosani e tau whaamama a venga. I le whai unga e whaia e le whaamsino ia te oe. Ai, o le tā ua o le tā talandoi nei mea, o le lapta inga lava mo le atenu. The choice is yours. O lau whai unga ma lau whiriwhiringa o le nā ina ia te oe. Wa, au te mana tua aso ia au tala i titi. I tono o le nu. I le mataupula leo e whapea. O lea a fia se solo a inga le te nofo ai te lere valawina leo a wala a o ina fasi e lisiri i lona to olua ea e tau feo so i atu ai fai malita la lesi filmai tu ai pese i ka pangi e mananga e whika kana ai ale mea la na ele vetau i te tau ona tātou apa e pui fo le nā tangata ia ma o lo tiutam na matafa i loutu a oi longo leo mo saunga le mu Taua, e sele tau o le vaenga lea. O le pisingisia kako uma. E au uma i la tātou wa ia te tau ma la tātou pule. Pe a whai tātou te si la fia mai loa. O lo i nisi o sa waina. Ia o le alea ngar whai mai e ka lo whai si fingi o kakau vidi a leo ia lea upa mari. E walo o te tupu o le alea nga. Ai sa maua lea vanoa e te whai e senga luenga sosoani ai e te ri whai. La lau whatuanga i lea tunu ufa mon mole. Vidi. E le tali e lo mawufau. Le sau aina o alo mawhana ue pele inisi o ainga. O ngolo mai e tali e lo mawufau. Nisio i latu o iei le sasi o iei vaenga o le orto tele le o isa vea tu lo whafunga le tunu. O lo o afie ngase ngase o le mawufau. O no o skanga kai le maasani o na ia whaia ia winga. Peter. Ngase o le mawhauwhau uono o lau na whauwang sa ili se fisosoani mo lo whawhita uri a ele te le ma te le se a whai nei o no a whia to tele o le tifo i vaenga a tonu e pea o le asa saunuanga i lau fionga le li manu o le taimi o whainga mea lofa a le lava le whaaso le selendi e fo i tina e sa i pea la tau tangi a lao fo lele i le whanau le ise ai manutua e whalangolango mai i le whanau i le tamau le ainga e matu ise tupe o e whatau po le ase me mo mai tina ia kasi ngā pisa e le video ngo makamaka i lo Facebook ava kun be alo fallo mkua o le toast a hika lo mkua e wha ata lafonga a uisi e vaenga lo bebesi e nisi o ainga manatua ia tailo iai a fai wale se me arofa se o ke fa fifi no ko ro ponti dal fa tu lo fa fonga la tu o la vai fo i fa tu anga itina io la le me arofa wa va tu le fa na fa mo mole ka dia mar fa kai fa mai di e do me arofa languna io la wala na fa le me arofa o le si le va nga sa me fa fonga la tu o tele ai alo ma fa na o la tu fa ia ni se so linga tu la fondo ma tu ya o la le circula fondo ka de pe fa o le ngoi o le fasitagata o alo i le vaenga fu le lua matana whata wina i le whala o whasaina sa ili e le seling e sea o whai asi ma mafa o le pressure le watu e matua te le loa alo ma whana o hui le ua mana o mia e makua kupe whaatino i nisi o vaenga ia le mau lo sengaruinga o ngo o le vaenga le o le ngoi mo o toi nisi so ni ngatu lafano o la o whautuanga tala noa le whana. O wafo sia ka maiti. Nā dila. A wafo i tama, se o ke fosia tina o la inga
e sa idingi si ku pe e fainga ruenga pe a fe lo lava le malo si lo lava fo i le faso e iai awala iai fe so so ani matanga ruenga ale malo e pa keki le iai le se le ni lo mau e o so nga ku wa i le pressure fo le fana wa o le si le va nga lo va i matanga o lo iai ni si o fa ni si so ringa tulafono ngoi kungu fo fainga ruenga ka le pe fali e sea kausa i nga le o se tupe fa mali e na i mana o nga o la tu ai ma di la ta wo tele ya o le fa ngo fia i le tama ale fa il tina va i o le level faso il ne va yas o le sta wo tele i le la so tina ma di o ka ko e lengi mo le sel me le la fa ya si te mi bo se tupe fa i se me te mana o sabia e kalia el tina io ai ke o fo pe fa e kalia ki nga fa mai fa pe nga ala ke ka ulo mau pusa me vai o ai ko sa u ko ale o mo lis pusa mai vai o mang o foi ka lo ngi fa mo wi ai ale ingul pusa mo fa ka o mo ka pelo or ka se le tawa vai avela fa mo lo ai ia e fa ngalo lo isi me si va nga tawa le lo e te minde vai mara tu fo isave e no tawa te mo so o lo ia lo mafana o lo pa ua tu i vai ngo solinga tulafono le o lava le mafutanga mamatua o ye fo ia lo mafana o la tu fatino ina solinga tulafono ia la tu paanga o le sawaina o no lo o vai ngo lo o va ai lo tupu tono la tu ai mana ye o le famtalanga fo le o tatu ai ngo fale a ngo mo ia mo al mfana ia ai tina onsa da hede yo la sautina ai manga yo le mo ka la pa ia o ila wali i la vale se u perform sa o le sa no awa o le talale na o tatu fa na o me pu e hat me pu leu tatu mana na o la e talepe le ta milu sanga le po o le li o le the cycle of life or the cycle that needed to be broken. Ya, ono no wingo tato wi fa fa ta inga lei. Ya, o mana yo fo le ta fa so. Ono le aso ta wo tina. Mai si o li i lai ngofo fa kalimi o li nga ma fo ni mele nga foi la sokinga. Ale we fa ku. Me sa kingi. Pe ka ke ma sangi pe ra ke la kwano ka mai mo. Bueno. Bueno le va nga tanga venga se vea. Ele fa le wo, ele fa le ainga. Au foi que me se di makala o ke lo kanga yo. E ka ko e anu mai lunga linga. Au ai se lo vo ya. Ya le ai fu ko do ma fa o mai bon nga venga. O vai e tam si lei. Nge ke we vidi ma se fa la fia kwa do su o le ke ka wo o le. Malo. Ya, ta se atu lisi bata upolo ya i lau lisi e tawana fa mal ma fa i lo pe i le tudu. Fa tai o le vainga le o tele na la ve le tata utunu. Inisio le fatino ino nga luenga le mtanga luenga le leo. Le ta wo fo le fa peritani o le resist po le obstruction Momua ia la tata la no vainga le resist po lo te ele vainga fo ia fatino ino mtanga luenga le leo la tu tuti. E ele te me atul mtanga luenga le leo lo kaina oi. Ai muso mai eu lima tu lo fa foka le ku. E ku o ka ko handcuffs fo ia pe te usta ia fo ia. Ia fatino ngal mtanga luenga le leo mana tua. O le taimi la vai tala noa to ia li imata meta i mtanga luenga o le ua lo kaina oi po o sai tia o ila lo tulafono. La lo tulafono le fautua ina le tunu e te taua o na usta ia le bainga le. E le taimi tau whelu tātou tunu e kuli ka kousa o le kaimidia. A le upumonia o le kaimi se se kaimidia ka ukuli e lusa. La u fautuanga. Tu upea i e imata meta i mtanga luenga e whaila la tau ngaruenga. Whaatino ngaruenga. Ai le taimi e mawhaiuna e tala noa ai. E toi wha maama lama le lam ka upkar whakaikai. A tuni mtanga luenga le loka me o ilo whale tu lolo whafunga le tunu. O mona e whamtala ine mtanga luenga le leo. Beitai e leo i se maama e la e whaima ian mtanga luenga le leo. Le i o ile loku seisai e a maama. O lau fautuanga. O we te whi nau i se awala ho ile leo no tupu se whalawelawe lo wainga. Pa lau fautuanga o le ustai pe i mta mai te ilo mtanga luenga leo leo. O i le sela.
fai se whaataritanoanga ma si yaki whaalelei waru po moni sa vema na whaafonga le tupu o le tele i o mata upu whaapea o lo tutupu e ratunu matanga luenga leo ia te oe fai se tau whaamtala se tau talanoanga loka o i se vaenga e oi i le official matanga luenga leo ma fai e ni susu e ngā fo i le lem whaamauti no ai va ai aku mkanga luenga leo ia e ele sasi le ia e koe whaako e se ali tamata e mtanga luenga leo mai te lele pa ngoe koe o mai koe muri whaalelei mei oi leo la polo moka le kai mea ke e ngai fo i le le mai kam whai e ke sola olo i ai vae ngore tulafono e avele malu si anga far tulafono e li imata meta il mtanga luenga la to te fatino ina ile nga luenga ma fa nga ina i se malu si anga ina ia tau fia i e pe akam feke sola pe ke mi ulo kaina e leo o le sila le vae ngolo to te le tato tunu o lave le tulafono i le vae ngale ka o le resist of arrest po le te e fu le fatino pe a kun kanga luenga lelo lona lua o le obstruct po lo faia le fala velavi o lo faia le senga yoinga e fala velavi ntanga luenga lelo mai le fatino ino la tu tute mai nga momwa o faia kungi se sur ka ko o fa tu nei se sur tato ainga ia o le usai sai ki o ila kula fongo le o lo kaina ai o so fo si fala velavi e lo kala kanga kadia ai ko lo ko mo i lo fala velavi mo e tele ia o vaenga lo afia el tato utunu ai mai se lava te miolo o fai e kako paki o fai si malo sua aba fu le o tato tinu e ke media e ke fio ko fa ku ngar kanga ka o nga fu le fa mamla mai vai ko tulafono e le o yesinga kwa le polisi e mana o e tuli no sa o la o fa tuanga mo ila to o afia le vaenga le tu upel mtanga luenga le fa mo le fa tino la tu tuti ina ia one ila velve o kulafo nga va kuno ka ka ngo mtanga luenga le loka o la ku sa o le pole o ka di ala ku e mo se la ku di sia so i fa ku la i ku la ngale wi o lona winga fa mo mole lava pele on sa e ia va e ngor tu la fono e avela o fa tionga avela o fa sea e ki modi e ave sa utangi mtanga luenga le lo fa mtino pe a fai a wailo o le sa ono fatino ina nga ruenga ai o ka ko ka fa e fosile mas a wai ono la vela ve o le tulafono mai lo fa la vela ve malo te entanga lunga le lo a o fatino ina la tu titi o vangane se ta o vangane o le si vaenga ya o vai er termine de fai si o ngo ni si o fa o nga li malo o tupu termine nei serious assault ma previous assault for iro lo ye termine nei o to nga sa wanga le ma to nga so nga tulafono le o to te la to lo va yo lo ta to ave fu de fa ma o no ni se so nga tulafono lo fa nga ya penga o la fa to nga fa mon moli o we ku lo sa o pe o ingo i lo wita na me se la va lungo a wala road rage for ai se ka ku ke lo i lo po ani a penga o ani ba ngalo tono ta vale lua ka ku ke lo le lo po o nga le ka nga ka po ye se fa la fa sa ina fu le lo fa le nga ina fu i lo na ma fo ya na feeling o la fo tuanga fa sa li pokin ka nga lo nga le o kam fo i fa ka ule i to lo le la fa o kam fo i fa ka u fa vale o lis ka ka lu la wala i fa le tono ainga ono lo vai te minne o faisito o tele o tato soli ngā tulafono lo a fia i mawha manu a ina i le to tele o lo wha o ngā ina i a penga ma lo si telo tingi o ia o le whautuanga la tato tunu wa ai lo saunga le mu wa ai saunga le mu o lo wainga ai kiri kari o le mtanga luenga leo laba o le talina mo oi isi vaenga ia o talo tau Marilo faisi lo wa le tau le ne fiafi ia o talo la vai ia mau le tato tinu usaunga le mu ona e faisi tele o tato taba lo la bevea a fai ke si la fiele o la le e ma fana po le ma lu lu la ka le wa ka un ave fai para ngai pu o ai lu mor ki o ka e ono a fia ia lo fa foi no lo sa a fai ele o le lei ia pa o le tavale a fai ele o la mo moli o le tavale fa mo moli ma fai ngo kolor fai nga malanga moli si aso pe fa ka ki fa ka ngor su ko si fa ka usi si aso fai mo murta van vai ta ofi ta tu ta vale ave ka ko ka vale si aki fa le
o le tau le o iei, ua faisi lo wā o le tau le mase se o le awala. Ia ai le o iei lava se la ngona o tangata e o le mulunga o le tātou awala, whaman le tātou tino, o le o tātou wanga atu le weekend. Ia whai amara whai te lunga o le tātou awala, o ngai faisi pisi o le weekend, ia whai faisi lo wā o le tau, so e mara so o ngā lunga la awala. Te le lewa no tupo e nisi o whawhita o le lunga la awala, sabe? Ai le ngata fo la ile na. Au tau si sila lunga i le highway pa o le motorway. E wha manatu mai lava. E wha ilo ilo lo tu ai sain. I le taimi o le wha le tonu o le tala o le tau ma le marosi o ti munga. A whai te sausawa. E ta ofia tu wha fuse i tawa. Le wha to a tu ma ina le wai se se e atu ai ama luatu. So na fo lai te vai ai lunga o le awala o lo i mai keep a fair safe distance. Tau le a. On matua te leo le na so so. Te leo so so. Drive to the conditions. Na ni te. Fa foelo sa e fua i le tau masuinga o lo ilunga la wala. Ai le fa pe a fai al sela. Kuri le sela. Awar kuri al sela ore. Yeah. So mai la kikila. Pe na tau. O le ka fing o le ka vale mai i le sao le lima sfulu mita i le aso le o lo la mai le o susuma ma se la wala. E fa aku ku yo ke lo penga o se mika pe a umikire ku a e fa aku la le taimi le o faisi pisi o le awala ia ka ilo la i pe maka o ku ke miringa o la fautuanga o we te tuli le sao fa tu la fonoina ai fa foi lo sa i se sao i sa ngale mo i male ai e si lo makuanga mo manatua ya fo le o to titi a fo tau fa ta mala el sao la ta vale au to titi a papa i fo le vala au mo i fa pe ka ke se lo mo ko sa mo ai vala au mo mata mo lo ngomai sale sa vea fa nga mai le yo au kauf fa nga me kauf fo lo ka vale ya ta o tele ta o le mo malisia me le o le taimi o le tātou vave me whanati se mea ai ua le fitau i malo mawhau te tauna e o a ua e tuai loa vili po ois tangata pai ai malie e le mawhau no toi tulia tu le taimi tātou te whiloa i nā ai a ma telefono me ale kala ure kau ke o umai le wakti a whai ua e kuai o le upumonia o lou lava whakamala o lou whatamala aua la wala si le vai ngai fai e tono sio ai mari pe ona ta usa via ma ke lo martina la inga wa kuai lo ele ya si vai halu pe lu mo tato tulafono halu pe le sa fa tulafono ina ai mo kingo o la ka un mala ma le sa un le mu pe ona ta o ko fa ko kopia lua si o fi lua mi se con o cavale ke i fo lua ve si con o cavale ma halu le sa fa tulafono ina ai supa sapa la rua kawa de dungo ka ko awala o ngua misa e ono la vea i se tas fai wa koi pe wa koi ora li si vai ai o la fautuanga la vai fai o i se fufuanga o se loku po la si vai nga fua ke o po si afai kula i fai ele ya sauni e ke ka ngu a fer sauni ngor se fu ka ngu o la fori sa ngor se fu ngor se fu du se okay o fua fai lo la wa kuai io o lo ke ai fai folo o le o tia la fa pa kiu de weekend o inga fai le ko nga i mo le weekend mo la sakinga ai fa pedala wa bio ya soia o lo tu il mato falsai tai il taulanga i Scotia Place au te oso mai lai au tafa o isi fo i faresa te masani fo i fai au ye o na ia kalesia au vai turu o tuai tai ia fe lolo ku ia laki sile e no tu i si va venga se ko inga sole a maresi mea no le wenta o ne o misa i tono me o ta vale e ti na mo mai tai o te masani e fa pe na la to winga ai talo ia o wa solo o ele o so le feudi sa o le ia na alu lola ele e fa masino o ele vo le ma se longa la mere ke vai na la e nga pa lola ele o le vai la lo le apa kaliu ai ngo fo ka fa la ve pe ka fa fe o vo le fa la ver ka va
O lo tupu. O le si vaenga, o le tau ma whaileo I lātou o lo I te miro vesinga. E kau wha maka u le tala ino tātou tāwa. Le e kau whio so I whafo. Tulu whafonga la tulu. Ua to te le lātou ua mau le soifua I le vaenga sa le whapet whafonga la tulu. Moni. O la o whautuanga a whai ue se vaenga, ue se whese se inga le vā o lua martina la inga por te mafo la inga por whana. Whakawha le ka wale ku kua tātou tāwa. E whai le stano. A whai o whakorkana kwa ngā wale ai. Ia. Kalar whai ko o masabadi wali la wana o ele o alu ka wani. O le sile vaenga te le I o la afianga I la tolo o whai ele vaenga lea. I lungo o tātou awala mesen motowi wa mawari soifu wa malamatia I sa ngore mu. E le se le na vaenga wa e saudo iai. Yo no so le la lo tava le mahalu pe fole le alu tu I lungo le. O le afo o le motowi. Ma le wala tava le. Ma pe folinga mai fole le la mana tu e oso I lungo se tava le la e na sau. Ia va I mea ma tau tia o ia fika ka ko. Ma lo fa taile whamana tupea I lo tātou o tunu nei vaenga awa o mea e ono tutup. Tu wawa noa I leisi tangata I lunga lera tele e lau whionga le li satini. E loa fo I oe whātua toa mo lo lava saunga le mo defensive driving as one of the best ways to deal with these. A le whapea la tuli alo sa o lo I e tauna alo mua a oina. E wa tasi na mea whai ifusu anga lunga le wala. Ele ai se tasi e sa o I taimi uma. So lo whafonga la tunu. E ufo ia ke au ia. E ere kei meo ki se se e I runga ka ko awana. A whaiwa e si la fia ua I lo sasi po so se I runga tātou wala whamurumura. Ia whamaruru liskanga. Kalo e fuudele whamari. Ai lo kalo fuudele kasiro kam kam I mo ngā kongu. Awai te le I o le whawhita au li ono tupu le vālea. E ono tupu I vesinga e mise la vai lātou o lo o mawhewe I o lātou ai ngai tuno tātou tāwali. Tauana e whai tete le ina I au ngai o ingolo o whairunga le tātou wala vanga mua o lo whafoi no lo sa lua o le vāo e mai si tangata lo whio I lungo la wala. Ai sea a wailenga o I hawhia I pēa ngā whai ia ni misare e hawhia tu ai malou a inga e mise e wale whanau la iti. Pēa kākā o te morosola. Te morosola. Au wale kulia lo sa. A whaia ua kipi oe. Kipi se au wala fu lele te sila fia u kaula maki e lo sa ngā lemu. Ba aina tātou telefoni e vili e mitanga luenga leo leo. Na I se usonga I le vasan se mea tunei. Wai kare li ia kia uhu lele ua o la ke ilumo o lana tawa le fu le lungo le motowi. Alua kware li koi ki kia suso ora o ka vale tulu fa fonga le tunu. Ingo kongo le ka fio fila o ka vale fu lele. Peita. Io fo si mai au si sole ngai ua o maua le ava no fu lele ua me ise la o ka vale. Ai koe ka me ru sele lan ka vale lumo la o ka vale koi ki kia ala veila o tawa. Ia. Ele se me mfenga fai wala o solo. Ba wala o vaenga sa fai. O le tusi le la o le numero fo le o lan ka. Number plate. Ia no fai le lo wa finger ke mide ia pili lo lan ka ngaluenga le lo. E se io e fai se la ko kala ma si sole le fa di nga fa pe ala fo tuanga le tato tunu. Au ke fa foi inga lo sa I lo wita. Tawana fa tete lu ngol tato wala. O le si vaenga siaki fu spa o tato ta vale fa motino o le lei. Siaki no fo le fa na o wala la tu sa ngole mu. Mana tua. O I lato umala vai lalo I fo sumal balu tau sanga. Mo won mtanga luenga le le ring fu spa. O oi. E fa fa ir vaenga le. O le la ka vale. Mo I lato umai lunga to tau sanga ia. Le aila e ko konger ka ngakala ngasala. Ku ai ala le vaenga tau tupe. O le soifua o le atunu. O le vaenga pito sili lon taua. Tauna ave lau fa mua I le saunga le mua e mara pasese. Fa ia ke sila fia ele o se fer ka vale. Ia. E ne ka un ferwa. Fa kun le ka vale ma fa inisi o vaenga fo le tauna fa le lia. Ona fatu fa ile ona e ferwa I fo le lungo o tato o wala. Ma ba ile tato sao. E ye vaenga ia ta o le fa Britannia le Ritz. Tato restraints. Fu spa. Ia o le vaenga fu le e whaara la veles kangaka lau ke le fongi. O le musika o whaisi leo kele. Ia o le si vaenga o tātu talienga fu le makako fifi kong le kabare. O le si. O kere o whea koe awara whaia. O le winga lau whamtalanga. E to o tele ni se lako wahang o le vaenga lea. E ngalo in wha foi wha le kako kabale. O le sao sawa.
e te tau tātou sa whaatu la frina. O le si vaenga fatigue, a whaila ka si la fi o le lava, lo malo si ua whaisi o le lava, wha mona mona. Wha meri tulafono, ma le whautuanga ni tanga luenga leo leo. Ba ai se vaenga sa unga le mua le awala. Te wha se kua ngalo, ia whele inga. Whaile le singa malo longa, o na wha wau wailea. A whai o lo wha le tolu le tau, ia kolur whainga malanga si e whai malanga i sisi aso. Ai no fo wa sa ngole mo le tin ia mo le si vai nga fa yo la fa malanga ma mau ka ka wan ko luang isi ki lua ki lua fa malanga fu e ke mi o le malo si ia ma lava fo le malo long ia vai nga ia no mo tato o wala ia ma le si vai nga la valo mama la mai tu la fono la wala ia la a fa yo iso lo singi ki do mama la mai ku la fono la wala lan ke iska ki nga tu la fono la wala o lo na winga a lo sa ili so lo sini ai a 5 o i so lo sini fa mo mole fai me ko kilo e ku la fono la wala po sa o lo mama la mai tu la fono la wala wa le si le vainga ile nga tolo mo wai sala o lo la ve ia ka ko ka bale ma o le soifu nai vainga la i ti le ai mi se la valtatu le talo tau o te mine o le si vainga o le kaulingi e se to tele la ko le peka vale la ko ki fa ai ngar ka ngi wala o te tonu mai ngai tonu la to la ma o te lo wala ka ai o me ka le peka vale la fa tuanga va i tatu o lo ana ngata o tonu ave tonu fali lo kar tatu ta vale ai a fai fo e ma fo no tonu o tatu fa no ai lo kar pa ma ngai ale ai wa ile insure tatu ta vale tonu fa e te le fa ma venga va ngai o insure I lau ta vale pe afi fa langa ina pe ngo ia se tas a 5 foot wanga ia se tas o te tauna e bilin tanga lunga le li poti kusa po I fo I savia pe a fa o la kurka vale o le ingi ka ko le singi po number plates o ringa o ia me nga wo fa ira kanga o te tauna bilin tanga lunga le li poti ai le vaenga le ia tupu ana ni pe fe te munu muti ana o lo tanga lunga le o le wanga ia vaenga ma lau whātai mo le tā ona ua le tā teibu toi whāminuta o tā leo le tū la e lima a vele le awa noa e tā walunga i le tā polo kalambe oe mo le tulafono ia se whaamrianga mai le whionga le li satini ia wale aso whaapitoa mo le lalulangi atua ai maise o tātū tina o Samoa whai oe masui mamboli ai ia le tā whaamrianga mo tātū tina umo le tunu tai lava sabia vai ka ko barbecue le faile para le po le lao fo le fatiti mo le weekend mo barbecue e sel manga yo barbecue e nga fo le a fai wa fai sile lava mai e vanga le po ia o nga e ko nga e la sautina po ia mi sila po la soata ya le fetato barbecue le lu sukala al mo kwa ka nga sabia mane o te fi lola po fe le tuatus so sonia tu fo I le tato tu no ia tia malana I tolu sulima collect road I otara tolu sulima collect road wo ko for barbecue sabe wo to fo na tuli mai na tele yo o to ina ia vera nei tu la ba to mo nga ma sa fi finga fo I mo tina mo so tato tu no so lava se tafola nei atu no mana nei ke lope lo mo mai tatu fa sala longa ia fa monia le tu ile sao tina mo to tina le ngata ile so ta o se mato kalesia fe lava o ye I nei atu no mana nei ke lope so lava se tasi de mato kalesia future if you fa lo mai tina uma fa monia le tu mo to se sao tina fi mal monia mai le tu fa pe fo ile so le sapatila sa fo moni se la to lo faita po inga ile ya sa mo to se sao tina fi mal monia aingo se tama ingo se tina malava o to fa fino se tama e fa pe fo ia tina aingo se tina ia mo to se sao tina fi mal le monia le lo fo le tu fa pe fo I se mato no I vai lele fa pe fo ia sa lavan ia so lava se tafo nei ke lo pelo io a inga fa pe fo nei to fa fine ia fa mniele tu ia fa pe fo ia te to luona io uso ia ma sir kinga ka mix se to lua fa tainga luenga malava lo to fa ia to no tato wa inga o se fa manu yanga ia I matou le ve o to matina to no tato wa inga ia mo o to sa tina fia manuia ma le saunga le mu le lo fole tu fa fu lolo to so I fua
ia wa fo ia ngaluenga matute o te tofi le tua tau te ngalu lua ia me se fo ia tatou mafutanga le nei o langa. Ia ala nea fiafi fa mangalo lau ona pafe o ise upo le tau tamali i lau fa fonga le nei fiafi ia o se yanga fo o le tau tamali i lau sila sila. Ia, poko ar kau kai ia i rete me sasile tali isabea fa liele atua le tatou tunu le nei ia weekend ia mo tatou tunu se weekend fia manu ia tatou toi whailoa i le vai asa fau mo mua so i fua mai manuia